waltu nengah ha, Tepu, waltu. Sebaik, sebakai. Ya. Terima ulang dulu, basta kang siap. Terus. Tuh. Kencik. Boria. Pasya? Pasya? Boria. Boria. Ya? Thank you. Terasa tu. Nanti. Tidak. Oi. Asla itu fühlt sini. Tepu. Pilih mana enggak? Yonda. Yonda. Pilih mana? Pilih enggak? Pilih enggak? Ambil kosan dah pilih enggak? Pinangan na. Thang no thang. No thang. Dari sini dah, Rindes. Pai. Pai. Wah, hey. Akal tana. Tepu. Ay, mana sudah, hari pai. Mama hana biku lesti. Soy bima, bubi wala iga soy bima kan. Jeng yang lesti sen kai. Ay lesti, lesa. Lesti. Thaler bagan. Mwnbai thaler bagan. Berai baik, terletak gila. Barang naik gila. Asal ramah kes, proses ubah ni. Gusep hasar zagra ke zarinya. Jebu macam saya bifur. Baik. Tobakan. Kita makan. Nih, bigas itu nih yo. 비가세, 비비가롱요. 뭐 갈라 그랬나 가? 네. Coba main marah hari yuk. Jangan begini pilih na. Wow, katanya dah ingat. Yonda, tolja. Danggan na, stay bunang. Mwnbai ni mewungan kan na insilo se. Ini diskai. Kota. Mish nagar semsinar biko. Oi, sekali mana gedeng? Bila ya
बिलाइ गोगानि बुंफुंजोब्बाय नै बावबो होसोनायाव आरामनिया बिरग' लांजोब्बासो गोजान गायदों गोजान बागान बानायनो खोमा मुथा गायनाय जायाखैनो एसे दोनो दंबावो खावसेनिया ढिला जादों मा होनदों मा फुरालै लिरथारदों ओइ मासे इसानि ओरैबाय थाङा थांनो नागिर थांनो लुगैदों नामा नोङो ओरैबाय फैदो अरालै अरा मोनामसुनो मोनबानो अरा गोबोर हासार होदों नै बरिया जाबाय बुना गोलैजोबदों खस्थ'लै खेथि मावनायाव बाबा माबालै नोंहा खेथिजों न'खर फिनायाबो जाय आबादारि बेफोरसो मिथिजोबा आरो थालिर बागान नै लोगोनि बिदिनो गासिबो बेनिफ्राय एसे मायबा मायबि मोनामसुला मोनामसुलि मा नागिरियो थुदो थांसै मा दं इयावलाय गुमासो इयो थौ ओरैबाय आया एन्जर मोनामदों खोमालै बहाबाफोर एन्जर फैदों एन्जर नुदों नोङो हा गैयाथ' र' Tepu Dosay ito ro aya Mani tuli ali angko ha Tepuwabw dose kajabai belasini खाबाय थानोसैमोन नालाय एसे खारोबाथाय फ्रि मोजां मोनो एसे बेखौनो खारोबाय दसे बेलासिनि TMC बेसर सबाय लागायलायसिगोनलाय सोरबा गोरान खेथि लागायलायसिगोनलाय बेयाव सोरबा आया मानसिफोर गैयालै